tere , Vikerraadio , Hillar Kohv Viinavalt tervitab Hilja Kohvi ja Kartu Kohvi toris , Kaivo Vaherit , Tiiva Anne Veskit , Tiit Seik ja Ainsalu perega Moostes , Juhan Juurikas perega Tori vallas , Marella ja Felix Vaherit , Laine Raetit , Pärnu Toidupanga ja Riia Söökitoa ning heategevuspoe Ringvaade töökad kollektiivid , Sosirika Kuke , Aaro Asa , Sirje Laurimäe ja Mare Lähesaarega . Leivakase pere töösas Ralf Ramoti , Anne-Merje ja Erkiga , Sille Otsa pered sindis Tõnu Loites , filmimees Toomas Ari ja Telve Roostalut ja Tiiu Riismanni Tori vallas ning selgeltnägija Keit Teerot . Anne Veskilt paluks imepäevane aeg , tervist Hillar Kohv Viinavalt , kõik head Vikerraadiole . nii , sellise , ütleme , paberi peal on tavaliselt olnud mul alati need tervitustekstid , mida ma üle nädala olen Vikerraadio saatele soovide aeg lugenud . ja nüüd selline tervitus oli jäetud mul eelmise nädala eelmisel nädalal Vikerraadio automaatvastele , mida nagu eile oleks pidanud eetris olema , mida eile eetris ei olnud . ja siis eile peale saadet ma jätsin samamoodi sellise tervitusteksti , nagu ma just eetris või siia ette lugesin , ka Vikerraadio automaatvastajale , aga vaevalt , et sedagi eetrisse tuleb ja kohe vaatame , miks . niisiis , kuna siis eile , 16. novembril ei edastatud Vikerraadio tervitusse saates soovid aeg minu tervitusi , siis ma hakkasin nagu asju uurima , et milles siis nagu asi on , pöördusin Vikerraadio töötajate poole , aga siis lõpuks sain nagu teada , et selle soovid aeg saate toimetaja on Jaan Elgula . ja siis täna pühapäeval , 17. novembril , siis sai siis Jaan Elgulat küsitletud sõnaga , et mis põhjusel siis eilses soovitaeg saates minu tervitus välja jäi . nii , ja ta siis vastas mulle , sellepärast , et see pole tervitussaade , see on sünnipäeva tervituse saade , Märt Rannamäe saateaeg on ammu läbi , loe Vikerraadio kodulehte . aga nüüd loemegi Vikerraadio kodulehte , nii . laupäeviti kell 15:05 tunni aja jooksul ja pärast saadet saate jätta automaatvastaja numbrile oma tervituse või õnnitluse , mida kuulete järgmise nädala saates . nii , rõhutan , oma tervituse või õnnitluse , siin ei ole öeldud , et oma õnnitluse , ainult vaid ka oma tervituse . nii , jätkame edasi . ja siis küsisin , et siiani oli kõik korras , aga nüüd hakkas jama pihta , et kas Janek Luts on asjasse segatud ehk uus Vikerraadio peatoimetaja . Et siis võiks muuta ju soovitajaks saadet hoopis õnnesoovide saateks . Jaan Elgula vastab , kindlasti mitte , see on puhas minu otsus . Et sina oled siis niisugune ülbus täis , kelle mees , et hakkad siin oma otsuseid tegema . vaatame , kaua sa seal Vikerraadios vastu pead . nii , kirjutasin uuesti , et või ja siis ta vastab selle peale , et õnnesoovide saateks võiks muuta , siis vastab ei  nii , ja Elgula siis vastab uuesti , tervitusi , mälestamisi , tänuavaldusi ei edastata , ainult sünnipäeva tervitused . tuletan uuesti meelde , tunni aja jooksul pärast saadet saate jätta automaatvastaja numbrile oma tervituse või õnnitluse , mida kuulete järgmise nädala saates . ma ei tea , kas see Jaan Elgula on purjus või mingisuguse laksu all või miks ta pärast üks jama mulle siin ajab , ma sellest aru ei saa . ja siis uuesti ma küsin , et siiani edastati kõik , aga nüüd on muudatused , küsin Jaan Elgula . ei mahu . äkki ei mahu see Jaan Elgula enam Vikerraadiosse tööle , ma kardan seda . et siis küsin , et kas toimetasid siiani kogu aeg seda saadet või hakkasid nüüd seda alles toimetama , Elgula vastab , kogu aeg 2 aastat umbes . Ja siis ma kirjutasin , et no selge siis , pole mõtet enam Vikerraadio automaatvastel tervitusi jätta ega ka Vikerraadiot enam kuulata . kuulasingi siiani Vikerraadiot ainult soovide aega ja seda ainult nendel kordadel , kui minu tervitus oli oodata . Jaan Elgula kirjutab , sinu otsus . et siis jah , nii et tuleb siis välja , et see Jaan Elgula siis on see tegelane . aga tegelikult ma võtan selle video sisu sellega kokku nüüd niimoodi , et tegelikult on asi ikkagi selles ,
et Vikerraadio uueks peatoimetajaks on nüüd see Janek Luts, sõnaga, et kes on niisugune ülbustäis tegelane. Mina olen talle ka mõned kirjas saatud, minu kirjadele ta ei ole kunagi vastanud, tegi ta ükskord sõbra kutsa, selle ta kustutas ära sõnaga, et noh, et ta on kunagi olnud Kuku raadio peatoimetaja, kus iganes, et aga ju ta siis ikka nii sita iseloomuga mees on, et teda kusagil nagu, kusagil ta vastu ei pea, nagu et ta ei saa võibolla siis nende töötajatega läbi või ma ei tea, mis seal on. Ja samas ma mõtlesin juba seda mõni nädal tagasi sõnaga, et noh, nüüd on Janek Luts, uus peatoimetaja, et noh, saab nüüd näha, et kaua siis Illar Kohvi tervitused seal Vikerraadios seal soovitajaks saates on. Ja näed, ma ei eksinudki. Nii et nüüd on seal Vikerraadios nii-öelda kompani Janek Luts ja Jaan Elgula, nii et siis sõnaga, et Elgula saab teha nii nagu tema tahab, sõnaga, et see on nagu tema autori saade, mida tema toimetab, et kõik need tervitsed jälle ja õnnitlused, mis Jaan Elgulale meeldivad, et need on kenasti soovitajaks saates, aga need, mis talle ei meeldi või kõige kes talle ei meeldi, need tähetab välja, aga siis pangu ka sinna Vikerraadio sinna kodulehele see kirja niimoodi, et Illar Kohvi tervitse meie edastena või õnnesoob, et pangu siis kirjaga niimoodi, et siis on teada, et ei ole vaja nagu siis üldse sinna automaatvastajale neid tervitsega neid jätta sõnaga, et aga mis pärast siis automaat, või tähendab seal Vikerraadio kodulehe peale, see on muud moodi kirjas, kui see Elgula siis siin seletab. Ja siis ongi nii, et ega mina nagu ma ei kuule ühtega raadiot nagu sõnaga, et miks mina teiste mulja pean kuulema, mis saate huid ise plärisevad ja muusikat ma võin ka YouTube kanalates kuulata, et mul ei olegi vaja seda, et kuulata, et ma ei kuule üldse raadiot. Nüüd laupäevit on sõnaga selline raadio, noh netiraadio, nagu Finest FM ja sõnaga, et noh seal on laupäev õhtud kelle kuuest või südaööni on seal saade ja seal mängitakse ka Illar Kohvi laulu Viina Aua hümne sõnaga, mis on Tiitse Ike Ainsalu sõnadele kirjutatud sõnaga ja siis seal, mis me Arno Toksmaga tegime, see laul, mille kõiki liidab muusika ja noh sõnaga ja siis kõiki sellised laule mängitakse, et noh seda ma nagu ei loodnudki, et Vikerraadio üldse selliseid laule hakkab mängima nagu minu laulu või Eiki laule, et noh seda ma ei loodnudki sõnaga. Aga nii, et no, kui ta nüüd tervitus ja ka edastajad, noh, et no, mis raadio ta siis üldse on, siiamaani oli Vikerraadio kõige kuulatavam raadiojaam, aga no, kui see Janek Luts hakkab oma poliitikasse laama, siis ma arvan, et see populaarsus vast hakkab kaduma sõnaga, et kui ka sellised lollused sõnaga seal tulevad päevakorda, et noh, et siis, et no milleks? Nii et ja Elgula, kuule, tee oma muusikat edasi, aga mine Vikerraadiost ära, et kui sa sõksed oma otsust hakkad tegema, siis ei kõlba sinna. Goodbye, nii ütlen mina Illar Kohvi.